Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado Aphan ta nilihin pen adap kimi a kardom nang pajir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi Anglong Sen Supplier Association abitung Atum pen Sangti Kepon aronalo choklim ave pin pensi Sangti agari paper era joine phirang ki amai kangni. Phai kunia chiklo ni phai krehiniar ni Karbi Anglong Sen Supplier Association amai phu Robinson Hansepen phirang ki amai ki phapon alamthi Sangti ki phur lapen Kepon kachong hu atum ke ongmunak ajok Karbi Anglong Sen Supplier Association abitung atum ningkang samse kachepaklang po atheke Sangti Kanghu atum aronalo ave pin si Sangti phur bomlo lapen Keponta chonghu pon bomlo Lasi labangso Sangti ki phur lapen Kepon kachong hu longlok lake Forest Department atum gate keton atum pen kachingki pahemso kedoko kajoksi Sangti agari gari ajolote pepar longbomlo Sita labangso asangti ki pepar longlok lake Forest Department Office atum pen kali lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen laputa kali Sita gate duty kedo mate keton atum si labangso sai langno mate illegal aronalo langdunde pin pen lapen check dunde pin pensi chingki pahem so pensi paper pon bomlo pusi Karbi Anglong Sen Supplier Association abitung atum arbokpo Lasi keton kelang mate gate ke duatum arona tengpen sai kacheklem pe mechi Aphan isi complain alo Forest Department Authority atum Aphan tok chairpen complain alo Pajirpon tanglo lasi lapuson Kanghu Kanghi pen Sangti Kepon longli dead chi Aphan si tuning report News Text Report Karbi Anglong News Channel Nglitum nak nglitum manang chuhang nang kok alam thei pothat nglitum isi ni ninge dok dam de mukha ke dokok jo ni si nilitum Karbi Anglong arat Aphan lam thei si thini nilitum than ingtung bane pajir midam ingtung bose nalitum han media ang no pinilitum wang nang kok lo nitum Karbi Anglong Sen Supplier Association minsi pinila solam the bangen nilitum rat Aphan ke thani khan sin nilitum media Aphan nitum cho hang nang kok lo nitum pi posi cho hang dam bodang de ke bank ke plak dok ko son nang nak lo ihum dam jui boson te nitum mani ji ame yang apisi dam jui pui tame ajo wang si huming koi thom ke fliket ke dam bo de lage not ben lo ke parlong gande la grinses ke ton nang den ke injar chor ke thek thil la gari ke arleng ke thi tum ge la helong ke hat ave la pen ge forest dfu is ep lo ke la hai ke long hat ave basically la ke filong deputy ke ton tum se la hai bang ke claim la ning le bang la ke bang chini pa me kala la bang ke mane dak arleng the officer nam han ke koi dim alam da ve officer nam ge bang kai da jinubin do deputy yang tum claim ba me kan order teng men lang ke instruction pilo aso instruction teng pen deputy ji claim le tum sala deputy ji claim le tum si ke chok chelo First VDC Cup 2025 Daldili Men Singtimong Patu Aklamalong Kipangche Phai kunia chiklo ni phai Grehini Arni Anarlo por Phai hini apor penthan Siri constituency ke parlo Daldili Men Singtimong Arong Patu Aklamalong si First VDC Cup 2025 Football Tournament Karbi Anglong Autonomous Council CEM Arideng pen ing puponlo Kangpuarni Dowsing Phang Club atum si tiebreaker pen Bithilangso FC Aphan chipahai ponlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kepathua hin aning kaparung pon ason si CEM kapu ason si laso along ke Charlie dun pen VDC ang kang tame pathu B pen kepathua hin kirung pon Aphanpu Mathasi Keteng Siapong VDC Cup Football Tournament 2025 Thansiri Owe Kimi Sport Association pen Mathasi Pangcheng Ponlo Bangso Kepathu Kibi pen Owe Kimi Atuma Phan Raki Amar pen Kepang Rai Thekji Lapen Pathu Parong Ro Ahin Aning Keparung Chiaphan si B Ponlo Kangpu Arani Bithilangso FC Lapen Giaram Dipusa School Daing Phang Club Atum Angbong si Pathu Ponlo
Kapatua hut Bitilangso FC Ahin pen kichengsi goal thapon lo. Adon tu half a hut dying pang club pen ta goal isi thap thusi chedai koilo. Kerem ke hai kapitini pamechi Aphan tiebreaker Pajirpon si dying pang club Atum 7 goal lapen Bitilangso FC Atum 6 goal an kipi un choda jog dying pang club Atum Kanghu arni chepahai pondet lo. Kanghu arni aluhisar po man pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aluhi aman pen EM Tilutoma Hasnu Thansiri VDC Chairperson Niso Terangpi MSc Johnny Timung MSc Het Sing Rongphar ex VDC SGB lapen penang an kethe kiding atum chetong dunsi mesen pen Jaipua mai pachunpo Bang so kepachun along kenang sot ason kedoan VDC Chairperson Niso Terangpi Ahin pensi pi pedordun lopusi dosa amaipu theklong rong pi pen pachini. News report Karbiang Long News Channel. Wait, sports association dia affiliation abila di sini kantor normal Alban Sports Association pen Kassa pen kita di dan alam kepintuan dengan pintu Donsri Wait Sports Association dan Kassa pada kantor Sports Association affiliation lain kotor dan pintu dia Phan volleyball profesional kotor Phan ini itu Sangti VDC Cup Donsuri Owegimi Sports Association pen Kepon asal amai lo na chetong dun Karbiang Autonomous Council tarafor paji ai takul aro yat Donsuri Sports Donsuri Owegimi Sports Association ne organize koraise VDC chairperson লগতে ইয়াৰ লোকেল মিছি ইয়ে আয়োজিত কৰিছে গতিকে স্পৰ্টছ ক্ষেত্ৰত আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত VDC কাপ প্ৰথমবাৰ ইয়াত ইণ্ট্ৰডিউচ কৰা হৈছে তাৰ কাৰণে মই মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই আহিছোঁ আৰু মই স্পৰ্টছ কালচাৰ ষ্টাব্লিছ কৰিবৰ কাৰণে মই ৰাইজক আহ্বান জনাইছোঁ মনসিং তিমুং গাঁও প্লেগ্ৰাউণ্ড নং তুমকে বাংপত নং তোমাকে চৰলো পিনি কেচেং সি ফাৰ্ষ্ট VDC Cup opening mate inauguration klempon mo bangsolong alhisar popen nang chitong dun ake hai Dr. Tuliram Ronghang lapen ke kethe kiding atum official atum lapen bitumalong manpengedo ake hai pi ni sotarang pi sponsorship mange pi duna bang pi pen bitum loda hela kecheng si mate Kanghu pon ada me klempon bangso Kanghu pon lake litum CM Sir Tuliram Ronghang ari deng fencing kupon lo lapen ladak netu Betaini mate longnian fieldo elong la bangke apar habjan rules singhan se rong lo lapen ini ya bangke Kanghu pon mate la bang choti long bangke monsing keron rong monsing timung rong dol du dia long situ pon lapen pini arengong dung pen la bangso khela long kelang dun de ninga pathe dun ninga pareng long parung dun pot kadok kave kelang arat lapen ke kapathu aning hang pik sport atu maning hang pik tu abatu dun ko lang tu manda choro Terang kau mana tim kau lah nona so VDC Cup long cepat itu. VDC Cup long nona makin itu tim lah bangke 35 mate 40 an tim do. Athe itu A pole pen B pole do. A pole bangke dolduli mancing timung playground long B pole lah bangke apar habjan sinam zerong. Nong A puthak. Nong A bangke sponsorship nange pidun ake hai ni so terang pi alang lisi kecheng sia nong A adun chua nong A pen ke third place anong is kami alam to mention of Pajirpon labangke anong nam labangke 30,000 suri thong cap ke hai tunga Phan lapen ke suri koi labangke adun anong elo lapen ke long ke thom anong e labangke suri ko anjot kalisi best player lapen best scorer highest scorer lapen ke best goalkeeper to mandane nong e Pajirpon Pinia berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me